Bon, awe boso ta akinan komo miembro di prensa pasobra nos a lansa nos aña di selebrashon. 35 aña di eksistensia di Subway akinan na Aruba no ta algu chikito i p'esei nos kier a selebr'é en grande i via boso kanalnan di komunikashon komuniká tambe na e pueblo kiko ta e planesnan I kon nan tambe lo por forma parti di e selebrashon grandi aki den 2026? Bon, mi ta kere komo komersiante, mi ta papia den nòmber di gerensia akinanan, ku e konan mas importante òf e retonan mas grandi ku bo ta wak awendia ta den e forma laboral. Ta difísil pa haña hende pa traha i hende bon pa traha i hende ku ta keda tambe. Esei ta unu. I e di dos ta espasio, pasobra nos ta riba un isla i si bo ke ekspandé, manda mi haña pregunta un rato pasá, bo mester pensa unu si bo kier hasi esei i si bo hasié na unda bo ta hasié. Dus e kombinashon di e dos preguntanan ei ta hopi importante. Komo komersiante naturalmente kresementu ta nesesario, sin kresementu bo kompania tambe ta keda pará i bo no ta bai dilanti, pero mi ta kere ku e ta un. E ta base di estudio tambe, di no solamente desaroyo di e kompania den e añanan, pero tambe di sifrasnan ku bo ta wak i di komersio en general i e bon momento. No ta tur ora ta un bon momento pa hasi un ekspanshon i no ta tur oportunidat ku ta presentá por ta ta fit e modèl di bo kompania tampoko. Dus bo mester studia hopi bon kon bo kier krese. Pero crecemento ta necesario. Ta mescos bijvoorbeeld si bo ta stop di bijvoorbeeld bo marketing, bo budget nunca bo no ta mishi cune. Esey ta un golden rule den marketing. Dus nos ta tene cuenta cu eigenlijk tur e aspectonan ey prome cu tuma un decision y tambe pa nos por supera e challengesnan manera cu bo yama nan of retonan. Bon, e logro mas grandi mi ta kere sigur pueblo di Aruba tambe ta Wak esei ta e opening di e flagship store na e bario di Paradera. E ta un edifisio propio di nos ku tin un drive-thru. Mi ta kere esei ta eigenlijk algu ku nos kier purba hasi mas. Aktualmente nos tin dos tienda ku drive-thru na e distrikto di Santa Cruz i na Paradera. Dus esei ta eigenlijk bo por bisa a. No a highlight full e aña, pero e tabata algo un inversion grandi y e tabata necesario si bo wak e demanda grandi cu tin pa e servicio di drive-thru. Ademas di esey, claro, lo ta un challenge, pasobra nos trahadornan no tabata acostumbra pa brinda e servicio ey. Dus esey ta algo cu nos a, mi ta spera di bisa cu nos a supera, cu tur dia nos por brinda servicio di drive-thru tambe na e dos sucursalnan aki. E plan manera mi a anuncia awe mainta ta. Un promocion total di tur loke ta solidifica nos posicion riba mercado como un brand cu ta saludabel. Si bo wak e escogencianan cu nos ta haci na momento di duna donacion of tambe ora cu nos ta sponsor eventonan, hopi biaha nan ta gelink cu deporte, sea ta triatlon, landamento, coremento, tennis, volley. Dus e idea ta pa nos solidifica esey mas cu nos por, sigui brinda e apoyo cu e diferente organisacionnan, instancianan, institucionnan tin mester pa nan por sigui haci nan trabou. Ta bay tin hopi sorpresa, manera mi a bisa awe mainta cu mi no por divulga ainda, Pero nan ta den e ámbito ku e lo sirbi e pueblo ku ta kumpra akinan tur dia. Nan lo ripará e benefisio di esei den nan kartera. Dus e sorpresanan lo ta gewoon spontaan den tienda di duna deskuento, pero tambe gadgets pa e klientenan. E trahadónan ta bai ta un parti hopi importante den e selebrashon tambe. Nan ta forma parti grandi di e éksito di e kompania. Dus bo nunka lo por laga nan afó tampoko. Pero tambe instansianan, organisashonnan kultural, di edukashon i tambe arte ku nos ta bai kis e aña aki pa highlight i tambe duna ban bisa, no mi no ke yama nan sponsor pero nos lo asistí nan den loke nan mester. Dus e ta un otro forma di duna un donashon pero pa ègt tapa heridanan unda ku tin. Anto esei ta e intenshon.